Saluton, cara esperantisto. Mia auto estas kaputa. Kaj denove ĝi kaputis. La problemo estas ke la varmindiklo indikas ke la auto tro varma estas. Kaj denove mi provas el iri. De el iri el la ŝoseo la aŭtovojo sed ne estas facila. Saluton denove ĝi kaputis kaj ĉiufoje kiam mi startigas la motoron ĝi fariĝas tro varma do mi ne scias kion mi devas fari. Okay, almenaŭ nun mi ne estas sur la aŭtovojo kaj mi veturis iomete kaj denove fermis la motoron kaj denove startigis la motoron ĝis la aŭto riparejo kie mi nun estas sed mi devas parki kaj trovi la ekzakta parkspacon. Kaj alia problemo ekzistas ke mi devas iri al necesejo sed certan kare esperantistoj finfine la situacio pliboniĝis kaj nun mi estas en kafejo ne tro malproksima de mia oficejo kaj la auto mia auto nun estas kun la homoj de la auto riparejo kaj mi atendas mi havas alian auton de mia familio ke mi povos uzi kaj ĝi estas tre bona kaj ja, mi ne tute komprenis la problemon de mia auto, sed varmiĝis tro rapide dum tia nokto, do mi ne povis bone veturi nepre. Do mi pensas ke la demando por vi estus ĉu vi iam havis la situacion aŭ ĉu la situacion iam akuzis ke via ilo de veturi via rajdo kaputis.